अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 16 tarík March 2025, aijjar hóbor óilde Mongdur uttore ARSA dá Mog bagir dormiyani mare larái óiye de hínor babote dá ARSA r torfóttun ekka dá noiya statement kemor babote niyalai de hín baade VOA, RFA midiyare toitta Amerikar torfóttun bon gorédde hínor babote ar Rohingya ókkol bong uram foriyóre théng ókkol siri zargói de hínor dá ar bekanuni manúic ókkol aza gorédde hínor babote Mog bagiye Bangladecor hókumot loi mocora gorédde hínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Mongdur mare beca beci zulum ottasari ókkol Rohingya koumor uore gorédde, gorér bódi dhoóñttu endilla zulum ottasari ókkol hódor baáre gorédde híanolla buliyóre, ziín niki Rohingyar azadir larái goróiya mujahed ókkol ziín niki asé, Arakan Rohingya Salvation Army, itará loiyódda terrorist Mog bagir dormiyani mare endilla ziyán niki Mongdur uttore Kommause hoóde zaga híanor dháke 13 tarík March 2025 or din raitor 1 baze uggúa doromoro mukabela óiye, ziín niki Mog bagir gáñthi asé, iínoré ARSA r torfóttun gír diyóre hámla ókkol goijjé dé héçe Mog bagir membor 15 zon foijjonto moijjé dé héndilla lac faa giyé hoiyé. Ar ziín niki Mog bagir átiyar M22 asé dé hín 19 faiyé, ar ziín niki main bong baade át bong héndilla hoódilla háitto foijjonto faiyé buli hoiyóre yó zibá niki BOB News asé, ibá mare leikké dé yíanor yó zana giyé. Ar ziín lac 15 faiyé, átiyar 19 faiyé, ar kessú endilla zohóm tohóme dáiye goi buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ARSA r torfóttun ekzonor dá nuksan no buli hoiyóre yó endilla hóbor faa giyé. Kintu e hóbor yían ARSA r torfóttun honókka dá elan no goré, bas BOB News zibá asé ibá mare leikké. Iínor babote fura detail zanibólla ARSA r torfóttun endilla malumat dorhás goijjé ibár, tará hoódde añára ekkana goríyore betalat así, fore juab diyóre aiccúm en hoiyóre yó juab. Eha, ziín niki ódode Rohingya koumolla átiyar dóijje buli hoói, zibá niki aijja 40 bosór foijjonto Bangladecor murámmare zindigi gorér, zibá Rohingya Solidarity Organization, RSO hoóde, ibár torfóttun 14 taríkore thaim diyóre ekka dá statement bair goijjé, ziín ammare Rohingya koumore saibólla kemot UN Secretary General Antonio Guterres dá Bangladecor Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus or torfóttun kemot aiccé dé yíanolla buliyóre welcome goijjé. Ar beci deri foijjonto Rohingya ókkol endilla zulum hár, baade gór sára, bari sára, dec sára boner, baade bola zuri góttun niyalai di gór sára banai feler, ar honó citizenship sára, honó insáf sára, beca beci zulum háiyore deri foijjonto aiyér dé endilla thaimot mare añárar torfóttun hás goríyore duniyaiye ekka dá move goijjé dé yíanore dahá giyé. Ar Rohingya koume duk faiyé dé iínor mare ekka dá sába diyé banaiyé, kintu ehón Rohingya koumor acá mare tuáñra dunúzon aiccó dé yíanolla ekka dá for óiye fan óiye, en hoiyóre yó leikké. Ar ziín niki Doctor Muhammad Yunusor leadershipor nise Rohingya koumor maabala arekbar duniyar stage or mare uçiyóre aiyér, ar híbar torfóttun insáfolla buliyóre Rohingya koumolla abas diyé dé hín duniyaiye fúinne. Ehón eggúa tarár dormiyani mare mocora goríyore Secretary General or dá loiyóre Bangladecor kemor mare ruzar iftari goijjé dé yíanolla buliyóre duniya thíyaye zani faijjé dé safkáiya Rohingya iínor hálot. Ar Ehón tarár héçe tágonor maáni óilde cúde bana uggúa dhák no, cúde Ruáingga koumolla ziín niki ham ókkol gorér, íinot Ruáingga koumoré forái no fele dé yían sóbut ór. Ehá, ziyán niki Ruáinggar mamela asé, yíanoré forái felibar de endilla ekkán mamela no. Kiyólla hoilé, aijja 8 bosór foijjonto Ruáingga ókkol honó acá sára Bangladecór kemor mazé zindigi gorér, honó wabe zaibaró rasta nái, 13 lak foijjonto Ruáingga ziañta táibolla buliyóre din bodin endilla nizor zindigir mehénnot ókkol gorí aiyér dé, endilla oinno dec ókkolor mazé yó miliyon Ruáingga foijjonto endilla gór sára bari sára óiyoré tará ikká diyan di táikke. Kintu ziín Arkanor bútore basi asé dé ítara yó Mog bagir zalom mazé din bodin zulumot baade safor mazé ar tokolifor mazé asé dé yíanolla añárar torfóttun hás goríyoré Arkanor ziyán niki zomin asé, yían añárattún furafur hók asé dé, izzotor sáte, hefazotor sáte, furafur añárar identity re maniyoré wafes zon, yían añárattún furafur hók asé. Ehá, ziín niki duniyar community asé, ítara zuban dile noóibo, ehón action or time aigiyé goi. Kiyólla hoilé international community ziín asé, ítara Ruáingga koumor duk tokolif dekíyoré sympathy, ene afsus goijjé, baade endilla resolution bair goijjé, baade kessú wada ókkol goijjé, kintu íinor uore honókkán ham gorí no aiyé, honó uggúa Ruáingga wafes zai faijjé dé nái. Bolke aró Ruáingga ókkol endilla bañcor bañcar mazé zindigi gorá forer, ar honókkán mamela hól óde yíanor entezaror mazé asé, yíanolla buliyóre añára UN ore, Amerikare, European Union, OIC, BRICS, ASEAN dec ókkol asé, zeéntara niki insáfore saá de, ziínore sóiyi action loibolla saá de, ítarare añárar torfóttun dhák didde, Ruáingga koumore hefazotor sáte, izzotor sáte wafes nizor zominor mazé fargarai do, tesara decor mazé no, yáni Amerika, Yurop héçe no zaibo de no, Arkanor mazé zodi Ruáingga ókkolore loi zai di faro de gile, yían ekkán mamela solution óibo. Ar Arkanor mazé defeçonor baade Ruáingga ókkol honó mara no háiyoré, zulum no háiyoré táki fare fán ekkán safe zone Arkanor mazé bano, ziín tará Ruáingga koumor zulum ódde híinottún hefazot gorí fare. Baade Ruáingga koum hóde híin furafur hók Arkanor zominor hókdar, ar international community r torfóttun tarár hók lofélai dinor wafes loonor mazé modot gorá foribó. Ar Gambiyar torfóttun Ruáinggar genocide or case ore ICJ mazé soladde híinore duniyai tíaiye support gorónnan beca beci zoruri, ziyánor zoriya Ruáingga ókkole insáf faibo. Baade ehónor time ibá borbad no donor uggúa time, héen hoiyóre leikké zibá Secretary General Antonio Guterres odde Bangladecor Chief Advisor kemor mazé sofor goijjé dé híyan uggúa diplomatic meeting goijjé dé híyan ekkán historic opportunity. Yíanoré duniyattún ekkán faisala gorá foribó, duniyattún insáfor héçe tíya foribó, baade nizam mariyóre tái no faribó. Ar e sofor ibá fura Ruáinggalla ekkán endilla mozbut óiyoré tíyai arekbar nizor zomin zaibar ekkán acá, ziín kemot asé, baade duniyai tíyar mazé asé dé ítarattún. Ar añára hás goríyoré yían biccác gorí dé, e sofor ibár zoriya Ruáingga koumolla ekkán sóiyi notija niyoliyoré aibó. Yíanolla Secretary General odde zibá niki hás goríyoré kemor mazé aiccé, Ruáinggar ekkán acá foida óiye, ar Doctor Muhammad Yunusor torfóttun ziín mozbutir sáte leadership Ruáingga koumoré rahám goríyoré endilla duniyar muúntu abas tulor, yíanoré yó cúkuriya gorír. Ziíne niki Ruáingga koumor duk dorodore tokolifore buijjé, ítarar yó beca beci cúkuriya gorír. Ar Ruáingga ókkol andárot asé dé híinoré foór deháibolla kucíc goródde híine joldittú joldi goró, Ruáingga ókkol ehón beca beci mojburi hálot. Ehá Bormar mazé ziín niki hóbor ókkol Burmese news or mazé VOA, RFA. VOA zibá niki asé Voice of America, baade RFA hóde zibá niki Free Asia zibá niki asé, ibá Radio Free Asia zibá niki asé, e duníwa Amerikattún budget diyóre sola de. Midiya idinúare edda bon gorí felaibólla buliyóre endilla entezamot ódde yíanoré daházar, zibá niki Amerikar global midiya ziín niki ejensi asé hókumotor, ibá edda aró háñtto foijjonto hókumotor ejensiré Donald Trumpor zibá niki 14 tarikká ordar fas goijjé, ibár zoriya inkam bon ói zaibar endilla halot boni giyói buli hoiyóre yó hoiyé. Há, ziín niki tarár ordar tuillé íba mutabek saá dóite gilé ítarar ziín niki midiya ókkol asé híin Trumpor torfóttun ordar fas gorónor zoriya ítarallá edda nuksani aiyér. Ziín niki entezamiyot ókkol asé híin Amerikar global midiyar hókumotor ejensi ziín asé híin edda aró sóuwa ziín niki asé híinoré sáf gorí bon gorí felaibólla, yáto éttun ham gorí ókkol homai felaibólla. Zibá niki VOA Burmese asé, ibáre héndilla íba mara ham gorédde hókumotor hámicalla ziín niki sai soijja ókkol asé, ítarar héçe héndilla email diyé dé, tuáñrattún ar hamot aá noforibó, tuáñra hamot nuaiccó, tuáñra hamottún félai diyé, héen hoiyóre fottí zonor héçe email diyé hoódde yíanoré zana giya, ar tuáñrattún ofisot mara aá noforibó, ar ofisot aiccí dé ítara yó niyoliyóre zogói, héen hoiyóre hoiyé. Baade ziín niki héndilla hámicalla zimmadar no ar yai ham gorédde zendara niki sacúk goríyoré endilla ham gorédde freelancer ókkol asé, ítarar yó endilla honókkada email no de, tarare endilla din zimmadar ókkol asé, ítarar torfóttun honókkada reference goríbo buli hoiyóre yó hoiyé dé yíanoré yó zana giya. Ehá, aró fedda VOA midiya ziín asé, iín sáf gorí bon gorí félaidde né, héen hoiyóre sual aiyédde éçe, kintu no, iín sáf gorí bon ódde no, éçe bútore ziín VOA midiyar mare manúic lage de sátolla 10 zon, osóde 20 zon asé dóite gilé 10 zonoré hamottú félai di, ziín zorurot asé, iínoré rakíbo de, yáni ki hókumotor bajet hom ófan, hom ófan, ar osóde midiya yó midiya sole fán, endilla goríyoré, endilla entezam gorér, ar VOA News or torfóttun endilla ziín niki live entezam asé, iínoré toitta bon goijjé buli hoó, tarár Facebook page ot mariyó lekké dé yíanoré yó zana giyé, e midiya iín sáf gorí bon gorédde yíani kessú gom óiye kiyólla midiya iíne hás gorí Rohingya koumor maabala ot dóite gilé Bormar uzu thaniyóre Rohingya koumoré hás gorí bodnam goríbolla tará kucíc gorér, yíanolla buliyóre endilla iín bon óileyó, iín tákile honókkada faida no óibo, ar tákile aró nuksan óibo de baade Rohingya koumolla yíanor mare ekkada kucír hóbor daházar. Ehá, ziín Arkanor bútore hás gorí Mongdu thaunor mare Rohingya ókkol asé, ítara din bodin main bom ókkol ziín Mog bagiye military ye garáil de asé, iínoré uram foriyóre endilla moredde ar zohóm ódde yíanoré daházar, endilla uggúa Rohingya becá bicí uggúa bom foriyóre théng siri giyé goi, ga aga gura endilla becá bicí zohóm óiye dé yíanoré yó zana giyé, ziín niki Mongdur ziyán niki Lada Yekwa asé, Lada Yekwa hoóde yíanottún ziyán niki Cueza fara asé, yíanor híkka ziyán niki hál asé, hálor mare endilla mas saitó zadde héçe. Zibá niki Abdul Hok, bafor nam Muhammod Husen, 44 bosór, íbaye mas saitó zadde héçe hálor hañsa hañsa giyé dé eddurót atikka uggúa bom fúçiyóre íbar théng ókkol siri giyé goi, ar ga aga gura becá bicí zohóm óiye hoódde yíanoré yó zana giyé, ar híbaré endilla abas fúniyóre manúic dháke zaiyóre íbaré zoldittú zoldi endilla dhaktar hánar mare lizai bótti gorí toitta íbaré dabai ocúd gorór hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki Bangladecór héçe bekanuni góler gai baade Bangladeci ziín zailla ókkol asé, ítara Bormar héçe zaiyóre mas ókkol saádde yíanolla buliyóre Bangladecót dá Bormar dormiyani mare endilla ehón Bormar héçattú Mog bagi tíyaiyóre uggúa razinama goríbolla ziín bekanuni border security asé dé iínor babote uggúa mocora goríbolla buliyóre entezam gorónnan zoruri buli hoói. Zibá Kaintuka asé, ítar torfóttun hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar íte hoódde ziín niki bekanuni border cross goríyoré Bangladecóttun endilla Bormar héçe aiyóre mas ókkol saádde híinoré Mog bagir torfóttun endilla Bangladecór hókumot loiyóre uggúa hotábattára hoibólla ar Bangladec loi mili iínoré mabala hál gorónnan becá-becí zoruri buli hoi Kaintu Kat hoóde ítar torfóttun hoóde yiánor yó zana giyé. Ar ítar torfóttun hoóde din bodin ítara masóiya ókkolóre Mog bagiye dórer baade híinoré arekbar tarár dorhásor zoriya añára eri dir, añára eri di diyó, tará loiyóre taalukat bála rakibólla buliyóre tarár zendilla hoó endilla gorí eri di de, eén hoiyóre Kaintu Kat torfóttun hoóde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara endilla Bangladecí zailla ókkol yar age yó 29 zon foijjonto eri diyé, ar ziín niki masdóri ókkol asé hítararé Februari macór mazé 29 zon, baade Me macór mazé, Marc macór mazé 21 zon, goto hailla yó 23 zon foijjonto eri diyé de yiánor yó zana giyé. Ar 23 zon eri diyé de eçé kessúre 35 din, kessúre 40 din, kessúre 20 din, endilla endilla bon goríyóre raikké de endilla Bangladecí ókkolóre wafes ainné de endilla vidiyo mari yó dahá giyé. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre becá-becí cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.